Hello guys, ako Noding te ahi paiso. Etu Dumba pastor pongchabole ahiso. Etu Noding. Etia bridge bi ekdam pura complete hoi gol. Etu saok, eman dhunia ke bonale. Etu eman dhunia ke. Etia bike aram se lor mari ase. Bindas. Etu lora midan bi aram se kudi ase dolong te. Nodi tu bi eman sapha. Bahut bhal sapha ase de ekdam. Etu eman dhunia jaga scenery. Etu goi ase. Etu pani tu sai eman dhunia, eman sapha ekdam. Etu goi ase okole okole. Etu double nao bi ase, single nao bi ase, bridge bi ase. Nauria bilak tu yate dolong osor te buhi ase etia. Etu single nao, etu double nao. Gari ahile tar agot pongchabo. Etu ei bosor Bijapur yate muthuri bhanga tu bon kura tu ako adha tu bhangi parile. Etia dekhai ase, etu bosta keitaman basi ase. Pani tu pura iphine ahi gol. Etu pani tu pura etu jaga te do hoi gol de. Ei par te tu pura upor upor he pani goi ase. Etu hoi Bijapur rasta. Tate beam dhalai kuri ase. Aji starting kurisu beam dhala. Aji ekta okole dhali palu. Kot kot chinda minda sab putting suting marung te deri hoi gol. Etu ek line ekebare dighol dighol ke lolong aro ki hobo hobo. Ekebare dighol ke di dilo. Diso. Ajikali ami service tu yate paiso. Gelinger. Gelinger te service tu paiso ajikali. Hoi gol, ek mahina bisi hoi ase. Adha beam tu dhalai kura nai etu. Dui lane basi ase. Aro etu goi ase. Etu upor tu ketia hobo hobo. Malike shuttering tu ketia jugar kuri dibo. Kath bilak tu etu jugar kuri ase. Kath bilak tiyari kuri ase. Etu gai tu uthini loi anise. Etu ghor tu patna. Ghor, purana ghor tu etu ase. Etu karne etu bonai ase ami. Tinta ghor. Etu kitchen. Etu room ghor. Etu dangor kokai ghor. Kath bilak tu etu jugar kuri ase. Ei.